Pop up block dan le block lo dan run lo zirhnak kan nei ding. Pop ups kan timi pawl hi website ihsin ca kan zoh tikah kan ca zohmi website kan onmi sung ih ta kha tampi a ra suak ding. Software an tuah tikah lole application app an tuah tikah pop up um thei dingin khi a tampi an tuah ṭheu. Ṭhimnak ah tlawng hrang ih an tuahmi online cazir awknak ah khin pop up ihsi zoh thei dingmi tampi an tuah. A hleice in assignment kan tuah tikah siseh, exam kan phi caan ah siseh, zuk ti vek maw, thusuhnak ti vek maw kha pop up ihsi suak ih khati tuah zel ṭul dingin khi an tuah ṭheu. Curuangah a tlangpi thu in Mac ah hi cun pop up pawl kha an block cia ṭheu ruangah khan khavek pawl kha a suak lo. Khami kan tuah thiam lo si le cu assignment tuah dan le exam tuah tikah mi a hnaihnok zet. Curuangah khan cutin tein kan system kha kan tuah cia si le a ṭha. Cumi website ihsi pop up kan sian theinak dingah cun tunah Safari browser kan hmang ding a si ruangah Safari kha kan vun ong ding ih, cumi kan ongmi ihsin kan website hmanmi kha khai Safari ah khan kan ngan ding. Cumi ṭheh le kan ngan ṭheh hnuah khan Safari ah hitin kan hmet ding ih, cule Preferences ah kan hmet ding. Cuticun hitawk ah hin General ah maw pakhat khat ah a rak um pang a si le kha hitawk Websites timi ah khin nan click ding. Cumi ṭheh le Pop up windows timi ah khan nan hmet ding ih, cumi ṭheh le nan tlawng ih a si lo le pakhat khat website na zoh duhmi website kha pop up na siang duh a si ahcun hitawk ah na feh ding ih Allow timi kha na hmet ding. Ṭhimnak ah pop up kha a ra suak lo na duh si le cu Allow ti si nawn loin Block timi kha na hmet ding ih, cumi ṭheh le Block and Notify timi ah na hmet ding ih, cuticun na duh lomi kha na block tinak si. Pop up kha khai website ihsin a ra suak nawn lo ding. Tu kan zoh vek a si ahcun himi website kha tuni tlawng ihsi website si lo le na zoh duhmi website kha a block tinak a si. Curuangah khan pop up windows na hmet hnuah himi a ra suak ding ih, cule Block timi ah na hmu a si ahcun hitawk ah na hmet ding ih Allow timi ah tuah pop up pawl kha amah te ih ra suak thei ding ih na duh si le cu Allow timi na hmet ding ih, cumi ṭheh le hitawk ah hin na hmet leh ding ih Allow timi kha na hmet ding. Pop up kha kan siang lo a si ding si le cun himi ihsin kha kan block ding. Tin block kan ti ding ih, cule himi hi website dang na zoh lai a si khal le na block ding maw, block lo ding maw timi kha a si. Cumi kha block ah kan ret men ding, cu lo si le Block and Notify ah kan ret men ding ih, himi cu a va thupi tuk nawn lo. Himi sawn ah hin hi na sian le sian lo kha hitawk ihsin na thleng ding kha, hitawk ah website pawl kha a ra ding ih ti. Ṭhimnak ah YouTube ihsi a rami pop up kha na block duh si le cu, tawk ah YouTube timi ah khin tawk ah na hmet ding ih Allow maw, Block maw lo le theihternak na theihter ta ding maw timi kha a si ding. YouTube khal website a si ruangah khan kan block thei thotho pop up pawl kha. Cuvek thotho in a dang website na onmi pawl kha na block duh si le cu hitawk ihsin na block thei. Siannak na pe duh si le cu hitawk ihsin tla Allow timi ah na hmet ding ih na siang. Curuangah na website zohmi pawl kha pop up a neimi a si le cu anmah tein a tikcu le caan anmah software tuahtu pawl in an tuah caan ah kha pop up kha a ra suak ding. Cumi kha a si ko. In rak thlirsaknak parah nan zate parah kan lungawi.